Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechokche Karbi Anglong doan patan nilihin pending kang sam kardom na pajiriglo kardo. Pini Labangso video long nang litum lang poniglong jilaket nong chethangklong Karbi Lun-lam arjan Cheparjan doan thek abangphu ake hai Joyram Bey Alangli Cheparjan doan Karbi Lun-lam arjan men ilitum Labangso video long chithan poniksana. Tang te pini video pangcheng pon iklo na. Nong chethangklong Karbi Lun-lam arjan Cheparjan doan thek abangphu ake hai Joyram Bey Alangli penang an Karbi Lun-lam arjan Cheparjan pon ilitum thek poniklong lo. Lapen ke Alangli Cheparjan doan Karbi Lun-lam arjan setami langmi pik lapen ke kelang ning jing sam pik. Nang litum Alangli Cheparjan doan Karbi Lun-lam arjan ang men Labangso Lun-lam arjan kelang sini jing samik nai lo comment section along tok ponikra pachini ponikta. Alangli Cheparjan doan Karbi Lun-lam arjan men lake jamborong Kopai keme Mongwei Klimso ahut pen O nising ke hang abang Puncak Juji puta Kechokche Longchor alang Ne kachoningri Non malom ne sengve jadi de une Ne sengve ari chopi Nang raje Sing do vera Jongsi nekai keman Lapen ke sing the bibi Nang litum kado kawe pachatami choningri lo nili Labangso video long jongsi Alangli Cheparjan doan Karbi Lun-lam arjan katingi pondo iklang polote nang litum pachini ponikta lapen ke diya ponikta pinya video kelang pen ningching sam polote nang lit comment sa long lam thei sitok ponikra pachini ponikta video lang nisen polote video pan like sipira video pan share ponikra la posantak thaka video kelang poniklong ver ja phanili toma channel pan kang hon pen subscribe pan bokusi ningchi thelo tang te pinya video ke ponik verlo kardom